Eh, dari mana, Ana? Dari lorong sebelah. Kiapa Ana kurang da laju-laju, kurang sama mantan da dusu-dusu sih. Ada orang da dorong batu tas itu. Batu? Iyo. Kong kena mana? Kiri atau kanan? Deh, nda rigi pukul. Oh, kita kira kena. Soalnya katu, dorang ja bilang tadengar kalu kena di kiri, ngana musti kase dari kanan. Iyo. Iyo, so? Iyo, mar kita abis itu na bage di testa komang, no? I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Mar iyo, Jet. So banya skali dia bajalang sandiri ini. Apalagi kalo so lat bagini. Masa, Le? Iyo. Mar kita lebe bae bajalang sandiri daripada bajalang dua orang, apalagi deng cewek kong nda ada kepastian. Di saat cinta harus memilih dalam. Mar, serius kwa ini, Get. Kan kita bukang buat ni kali to balewat situ tiap malam dang, mar. Pas kita balewat baru-baru, barasa laeng dang. Badiri di bulu nyawa pokoknya to. Kong pas kita lia di arah berlawanan, ada dua orang bajalang. Ih, lebe dekat, tapi jantung rupa so nda biasa dang. Lebe dekat, lebe dekat. Ih, tapi mantan kong ini depe paitua, tapi malu dang. Kong depe tangan tau di mana? Di sini. Serius ini, bale di cerita batu tadi. Pas kita kamari to, ada orang doreng batu pa kita. Oh, batu? Iyo, batu. Cuma batu? Aduh, batu itu nda saki. Yang saki itu kata-kata, kawan. Nah, ya, kalo menurut kita itu nda terlalu saki. Yang saki itu, ngana batunangan 7 tahun, kong dia kawin deng orang laeng. Soalnya nih, perempuan pe hati sekarang sama deng jalan tol, cuma oto yang boleh maso. Help me! Help me! Mar nda bacurhat ngana ini? Mar, butul kwa ini, serius jo. Maksudnya kita penasaran kwa ngana pe cerita tadi. Berarti so ja bahaya tong pe tampa di sini, nang. Ini soal keamanan ini. Oh, tu baru tadi? Iyo, memang betul, no, katu. Dorang doreng batu tu, kong. Hah? Se keluar kertas. Tu na pikir kwa, asal na pe pikiran. Kiapa ngana balas deng barang tajam? Nda, eh. Ketemu se keluar gunting, kalah kita, eh. Gunting, batu, kertas, eh. Batu kalah pa kertas, gong ci facai. Su tencina ini. Da baserius bermain itu ngana. Sherlock ngana tapi pakas itu ngana.